Good morning to all of you. Good morning everyone. So আজিৰ ক্লাছত মই তোমালোকক ডিসকাস কৰিব ওলাইছো construction of index numbers. So last classত মই তোমালোকক শিকালো কি কৈছিলো what is index number, its concept of the index number, its definition and what are the problems related to index numbers. So আজিৰ ক্লাছত মই construction of index numbers ৰ বিষয়ে কম তোমালোকে কেয়াৰফুলি শুনিবা So construction of index numbers বুলি কওঁতে ইয়াত বিশেষ একো নাই simple যেটো আমাৰ index number types বিলাক যে পাইছিলো আমি যিবিলাক passes index features index less pairs index এইবিলাকে আমি পাম ইয়াতে তথাপিও আমি যদি কওঁ index numbers ক normally two types of divide কৰা হৈছে first is simple index number so under simple index number simple index number বিষয়ে কোৱাৰ আগতে তোমালোকে ডেফিনিশ্যনটো পুনৰ মনত পেলাব লাগিব index number কি দেখুৱায় আমাক it shows some percentage change in the price of a commodity or some group of commodity in a specific time period on the basis of a given time period আমাৰ এটা টাইম পিৰিয়ডৰ ওপৰত বেছ কৰি আনটা টাইম পিৰিয়ডত প্ৰাইচৰ যেটো পাৰ্সেন্টেজ চেঞ্জ হেতুকে আমি সাধাৰণতে কি বুলি কওঁ ইনডেক্স নাম্বাৰছ বুলি কওঁ সো সেই ডেফিনিশ্যনকে এই সিম্পল ইনডেক্স নাম্বাৰছত ইউজ কৰা হৈছে ঠিক আছে এতিয়া চাওঁ আহো এই সিম্পল ইনডেক্স নাম্বাৰছত কি কৈছে aggregate of prices in any year as a percentage of their aggregate in the base year এতিয়া যেতিয়া আমি কওঁ ইনডেক্স নাম্বাৰছ আমি সিম্পল ওয়ান কমোডিটি লগৰ কাৰণে আমি কি নকৰো ইনডেক্স নাম্বাৰছ ক্যালকুলেশন নকৰো most of the time ঠিক আছে that is why we have to take some group of commodities so group of commoditiesৰ কাৰণে হোৱাৰ কাৰণে ইয়াত আমি কি কৰো ইনডেক্স নাম্বাৰছ বুলি কওঁ so group of commodities like for example হিচাপে poor class people ৰ কাৰণে যিবিলাক commodity সেইবিলাকৰ index number calculation কৰিব পাৰো তাৰ হেতু নকৰি আমি মিডল ক্লাস ফ্যামিলিৰ কাৰণে আমি কৰিব পাৰো ঠিক আছে আৰু হেতু নকৰি আমি হায়াৰ ক্লাসৰ কাৰণে কৰিব পাৰো গতিকে প্ৰত্যেকৰ কাৰণে group of commodities not only one commodities none of the people consume only one commodities that is why we have to take group of commodities and we have to calculate index numbers on group of commodities so let's see now and on that group of commodities আমি কি কৰো সাধাৰণতে ইনডেক্স নাম্বাৰছ ক্যালকুলেশন কৰোতে 2 ইয়াৰ্স লওঁ ঠিক আছে ডেফিনিশ্যনটো আগতে কৈছিলে মনত পেলাবা 2 ইয়াৰ্স মানে দুটা পিৰিয়ড লওঁ এটা হৈছে যেটো পিৰিয়ডত আমি চেঞ্জটো চাব বিচাৰিছো হেতুক আমি গিভেন পিৰিয়ড বুলি কওঁ হেতু আজি 2020 আজি কারেন্ট ইয়াৰটো হ'ব পাৰে যেনেকৈ 2021 হ'ব পাৰে বা আমি 2022 ক্যালকুলেশন কৰিব পাৰো গতিকে যেটো আমি গিভেন পিৰিয়ড বুলি কওঁ সেই গিভেন পিৰিয়ডটো হৈছে কারেন্ট পিৰিয়ড আৰু আনটো হৈছে যেটো বেস পিৰিয়ড মানে কি যাৰ ওপৰত বেস কৰি বৰ্তমান কিমান চেঞ্জ হৈছে হেতু চাব বিচাৰো গতিকে আমাৰ ইয়াত ইনডেক্স নাম্বাৰ কনস্ট্ৰাকচন কৰোতে দুটা বেস পিৰিয়ড থাকে এটা বেস পিৰিয়ড এটা গিভেন পিৰিয়ড so all of you remember this so সেই বেস পিৰিয়ডৰ ওপৰত বেস কৰি কারেন্ট যেটো গিভেন পিৰিয়ড যেটো পার্সেন্টেজ চেঞ্জ হয় হেতুকে আমি কি কওঁ ইনডেক্স নাম্বাৰ আৰু হেতু হৈছে ইয়াত সিম্পল ইনডেক্স নাম্বাৰ হিচাপে কোৱা হৈছে the aggregate of prices আমি কিছুমান কমোডিটি লওঁ সেই কমোডিটি বিলাকৰ যেটো প্ৰাইস গিভেন পিৰিয়ডৰ যেটো প্ৰাইস সেই প্ৰাইসত বেস ইয়াৰৰ প্ৰাইসৰ তুলনাত কি হৈছে এটা এগ্ৰিগেট প্ৰাইস বুলি কৈছে আমি কিছুমান কমোডিটি লৈছো সেই কমোডিটি বিলাকৰ প্ৰাইস বিলাক আমি সাম আপ কৰো ঠিক আছে তেনেকৈ আমি আকৌ সেই একেটা কমোডিটি আকৌ বেস পিৰিয়ডত আমি কি কৰো প্ৰাইসবোৰ সাম আপ কৰো গতে সাম আপ কৰি কারেন্ট পিৰিয়ডৰ প্ৰাইসক বা গিভেন পিৰিয়ডৰ প্ৰাইসক বেস পিৰিয়ডৰ সাম অফ প্ৰাইসৰে আমি ডিভাইড কৰি আমি 100 এ মাল্টিপ্লাই কৰিলে যেটো পাওঁ that is called a percentage change so price index for the year I as compared to the base year is expressed as P0I equal to sum of Pij divided by sum of Poj into 100 ঠিক আছে ইয়াতে কিছে I বুলি কলে যেটো আমাৰ বৰ্তমান পিৰিয়ডটো আৰু 0 যে বুলি কতে যেটো
J means that commodities, and 0 means is the base year, and I means is the given year or current year maybe. So এই ফৰ্মুলাটোকে যদি আমি mathematically express কৰো এটো এনেকৈ কৰিব পাৰো যেটো মই ইয়াত দিছো P0I equal to sum of Pij divided by Poj into 100. This is the simple index number. Or it is simple index number also called unweighted. Unweighted means what? Jot ami weights assign nokoro. That means eta jodi commodity price to sao সেই commodity কিমান quantity consume হৈছে সেই periodত quantity চোৱা নাই ঠিক আছে so quantity চোৱা নাই কাৰণে যেটো আমাৰ quantity পৰিমাণটো আমি consume কৰো বা পৰিমাণটো sell হয় বা production হয় সেই পৰিমাণটো ইয়াত আমি express কৰা নাই সেই পৰিমাণটো ইয়াত কোৱা হৈছে the quantities are called here as weights so এটো সিটো simple index ইয়াত আমি weights to assign কৰা নাই ঠিক আছে গতিকে weight to assign কৰা নাই কাৰণে ইয়াক unweighted index numbers বুলি কোৱা হয় the simple index number also called unweighted index numbers and then next is the weighted index number weighted index number means what এটা তোমালে গম পালা নহয় যত আমি weights to আমি কি হয় index number calculation কৰোতে সময় দিও ঠিক আছে এড কৰি দিও তাৰ মানে আমি প্রাইস টু লগত commodity এর প্রাইস টু হে লৈছিলো আগৰ simple index numbers so যেতিয়া আমি aggregate weighted বুলি কোৱা লগে আমাৰ কিমান পৰিমাণ how much quantity consumed or sell or produced also can be included during the construction of index number or calculation of index number so under this method weights or the quantities of the commodities also multiplied to their prices here মই এটা simple calculation দেখাম তেতিয়া তোমালোকে clear হৈ যাব so the method can be expressed as POI তাতাকন POI বুলি কতে sum of Pij কৈছিলো yet WJ means যেটো J means indicate the types of commodities so commodity বিলাকৰ যেটো quantities to আমি ইয়াত multiply কৰিলো priceৰ লগত similarly sum of Poj is the base year price and with that base year price also we have to multiply the quantities of that commodities so taking this we have to multiply with 100 so this is expressed here as P0I equal to sum of Pij into Wj divided by Poj Wj into 100 এতিয়া আমি next যিবিলাক আমাৰ next calculation method বিলাক সেইবিলাক আৰু যত classless pairs passes index বিলাক সেই গুটেই বিলাকত কিন্তু weights to assign কৰা হৈছে তোমালোকে মেথড মনত ৰাখিবা যদি তোমালোকক ডাটা বিলাক দিয়া হৈ থাকে if the data are given and you are asked to calculate the simple index number then don't take the weights or quantities during that calculation and if you are asked to calculate the weighted index number then you have to multiply the weights of the specific commodities with their prices so now let's see the another index numbers that is less pairs index numbers this is the first type and under this less pairs index numbers is also similar to weighted index number that I have already talked so let's see here P0I equal to sum of Pij Qoj divided by sum of Poj and Qoj into 100 this method is called less pairs index number so under less pairs index number quantities of the base period yet আমি যে কৈছো সোয়া ইয়া দুটা ইন্ডিকেট আছে I indicate current period and 0 indicates base period এটা current period বুলি কতে এটো নবুজিবা যে বৰ্তমান পিৰিয়ডে যেটো পিৰিয়ডত আমাক চাব দিয়ে সেন্স টু সেই পিৰিয়ডটো বুজাইছে যেটো মই অলৰেডি কৈছো given period বুলি and 0 is the base period এটা বৰ্তমান যদি আমি চাও national income calculation কৰাৰ পৰা যিকোনো price change হক current এতিয়া যদি calculation কৰে base period টো কি হিচাপে লোৱা হয় তোমাৰ 2011-12 যেটো base period হিচাপে লৈছে কিন্তু তাৰ আগতে আমাৰ কি লৈছিলে 2004-5 লোৱা হৈছিল এই 2004-5 ৰ ওপৰত বেস কৰি যদি ক্যালকুলেশন কৰে 2004-5 টো বহুত লংগাৰ পিৰিয়ড হৈ যায় এটা সেই লংগাৰ পিৰিয়ড নলৈ এটা ৰিসেন্ট পিৰিয়ড লৈছে বেস যেটো 11-12 which is considered as normal year so সেই normal year টো বেস পিৰিয়ড হিচাপে লৈছে ইয়াতে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ যেবিলাক প্ৰাইস চেঞ্জ বা
national income calculation কৰে তাত base period হিচাপে লৈছে 2011-12 so let's see ইয়াত যেটো আমি কৈছো সোৱা PIJ is the price of the given period or current period and POJ is the price of the base period of the same commodities and similarly QOJ indicates the quantities in the base period and here also QOJ indicates the quantities of the base period. So under less price index, quantities of the base period is multiplied with both the current year and the base year prices. ঠিক আছে এই কথাৰ মনত ৰাখিবা but in case of purchase index the difference is that only the quantities of the current year is taken into consideration. Sorry. Price quantities of the current period is considered. Purchase index যেটো base period or quantities নলৈ current year or quantities লৈছে so বাকিখিনি কি আছে purchase index POI summation PIJ POJ into QIJ into QIJ so hey দুটাৰ মাজত difference এইটোৱে less price index base year quantities and purchase index current year quantities this all the methods these two methods also can be called as weighted index and another is features index so features index to ki features index to ami ki koru just less price index or purchase index multiply kori tar square root loi tak jodi ami 100 re multiply koru that can be called as features index so so yate ami je ei first part to dikhise yate ei first part to ki dekhoise this is the less price index hone na yat QOJ ase যেটো base year quantity to yat multiply kora hoise etu less price index আৰু এটো কি আছে PIJ into QIJ আৰু ইয়াত কি আছে QIJ অহাৰ লগে আমি কি বুজিম this indicates the purchase index the less price or purchase index multiply কৰি তাৰ square root লৈ into 100 কৰিলে আমি কি পাও features index number and features index is also called the geometric mean of less price and purchase index কাৰণ geometric mean to আমি কি কৰো এনেদৰে square root লও নেনলো ঠিক আছে ঠিক তেনেদৰে ইয়াত features index to less price index or purchase index or square root লোৱাটো বুজাইছে next is Dorbies and Bowles price index the Dorbies and Bowles price index to is similar to the features index yet square root নলৈ divided by 2 কৰিছে কি কৈছে ইয়াত এই পাৰ্টটো আমি কি বুজিছিলো less price index and this part indicates the purchase index less price and purchase index add কৰি তাক 2 ৰে divide কৰি into 100 ৰে multiply কৰিলে আমি কি পাইলো Dorbies and Bowles price index একেটা মনত ৰাখিবা ঠিক আছে ফৰ্মুলা কেটা again Marshall Azure price index Marshall index Azure price index little different it কি কৰা হৈছে almost is differently ক'ব নোৱাৰি ইয়াতে আমি Dorbies index ৰ নিচিনা ক'ব পাৰো ইয়াত PI summation of PIJ into QOJ plus QIJ and summation of QOJ plus QIJ এতিয়া আগত কি হৈছিলে Dorbies index ৰ দুইটা প্লাস separate কৰি প্লাস কৰিছিল ইয়া জাস্ট মানে base quantity current quantity প্লাস কৰি তাৰ লগত current year price ৰে মাল্টিপ্লাই কৰিছে again base year price ৰে মাল্টিপ্লাই কৰি তাক ডিভাইড কৰিছে ঠিক আছে তাক 100 ললে আমি কি পালো Marshall Azure price index and again wholesale price index কিন্তু আমাৰ Dorbies ৰ পৰা Marshall ৰ ডিফাৰেন্স কি Dorbies ৰ 2 ৰে ডিভাইড কৰিছে এড কৰাৰ পাছত কিন্তু ইয়াত 2 ৰে ডিভাইড কৰা নাই again comes to the wholesale price index the wholesale price index আমি কি দেখিলো সোয়া ইয়াতে P0I is equal to root over square root of QOJ into QIJ QOJ that means base year quantity current year quantity multiply কৰি square root লৈ তাক যদি আমি again সেই square root টোক আকৌ base year price ৰে multiply কৰি যদি আগৰ টোক divide কৰো তেতিয়া আমি কি পাও wholesale price index পাও বুলি কৈছে এই গুটেকেটা মেথড ইউজ কৰি তোমালোক এখন টেবল দিছো from the following data calculate price indices ইয়াত price indices বুলি কওঁতে যিবিলাক অলৰেডি আমি পাই আহিলো তোমালোক মনত গুটেকেটা ফৰ্মুলা less price index purchase index features index Dorbies index or Dorbies index ৰ পাছত Marshall Azure index ঠিক আছে wholesale price index এই গুটেকেটা তোমালোকে ক্যালকুলেশন কৰি চাবা গুটেকেটা ক্যালকুলেশন কৰি চাই এই ডাটাখিনিৰ ওপৰত বেছ কৰি মোক তোমালোকে দেখাব পাৰা ঠিক আছে আজিলৈ এইখিনিকে কলো then thank you to all of you